Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuj yog hais tias muaj ib tug uas tus no peb hu ua Lawm Phauj lawm na yom, es nws tsis txawj hais lus ces uas nws kuj phob phob vog tas zaj tas zog na. Tus no kuv kuj tsis paub tias nws phob vog, peb kuj nyob ib zog thiab tab sis uas nws tus nus ntawd mas lawv mus ua teb ua xa nas nyob deb lawm yom, xyov nws twb paub los tsis tau paub na. Tus ntawd mas hu Txawj Thaiv nyob rau peb lub zos Pha Has no yom. Tus muam no ib txwm nrog nws nyob ces nyob tsis haum tus nyab ces kuj yog tias muab nws ua ib lub nyuam tsev me me rau nws nyob nws ces hnub no kuv kuj tsis tshua xis neej tsis tshua xab npais pes tsawg, kuv tuaj mus tso ib lub dej rau tim uas hoo maum Xus Xa Las me, hoo maum Phu Kham no ntawm no lawm ces nws ho, tag kis no kuv tuaj kuv twb pom nws taug kev tuaj puag tom uas zos tod tab sis kuv ho tsis paub hais tias nws phob vog ces tuaj no txog tav tsam no 12 moos no ces nws kuj los xauj kuv ntawm uas tsev hoo maum ntawm no ces nws kuj los thov dej haus ces kuv mus saib nws ob sab ceg na xws li nws phob vog loj loj tas zog na. Tab sis nws tsis paub hais lus li ces kuj tsis paub hais tias xyov nws tus nyab twb nrhiav tshuaj rau nws los tsis tau nrhiav tab sis nws tsis txawj hais lus na. Tus phauj no na kuj yog tias ib tug phauj cov Hmoob Yaj uas tsib txig nyob rau ntawm peb zos no tib si na yom. Dawb, mob tau ho ntev los na? Mob puas ntev los na? Mob ntev ntev los los? Koj tus nyab tsis tau nrhiav tshuaj koj yog? Tsis tau nrhiav tshuaj li. Xyoo no koj puas ua teb a? Ces nws hais lus li no xwb no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ne yom, yus yeej tsis paub nws cov lus li, yog tias koj ib txwm nrog nws nyob no tej zaum koj yeej paub nws tej lus thiab tab sis uas kuv tsis yog ib txwm nrog nws nyob ze ces peb nyob ib zej zos thiab tab sis mas ib txwm tsis kheev hnov nws hais lus no ces yus yeej tsis paub li ne yom. Nws hais lus li qhov nej pom no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej muaj lub siab cia saum tiag hais tias xav pab no ces kuj yog tias kuj pab nws thiab ne yom, rau qhov tias peb los kuj nyob txom nyem thiab tsis pom qab yuav ua li cas, nws kuj phob vog loj kawg nkaus, nws ob sab ko taw kuj phob vog loj kawg nkaus li lawm. Ces koj tsis paub mob tau tsawg hnub no los? Ces kuj tsis pom qab ua cas thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej kuj txom nyem kawg nkaus thiab ces tsuas tias muab lub qhov muag ntsia xwb yom, kuv twb tsis paub tias nws muaj mob li no thiab, nws kuj muaj ib tug me nyuam ne yom. Tus no ces thaum ntawd uas peb ib tug uas txiv ntxawm uas kuv nyiam tus dab laug los xyov yog tus uas txiv hlob tus tub ntawd los xyov yog tus dab laug kiag kuj tsis paub zoo nkaus tias tus, nim no kuv nyiam tus dab laug tus tub sub no na yom, tus uas tij laug tus tub na, es tus dab laug tus tub ntawd na yom. Thaum ntawd kuj yog tias tau nrog tus nim no phauj no pw ces nws kuj muaj ib tug me nyuam na, kuj muaj ib tug me nyuam ces yug nrog kuv los hlob kuv ntawd na yom, muaj thaj tsam 28 29 xyoo ntawd los yog 24 25 ntawd tsis nco qab zoo. Thaum uas peb nyob rau pem qub zog tsis tau nqis los mas nws yeej loj rau peb thiab nws nyiam nyiam piam paj huam tas zog ces hnov tias nrog nplog nyob rau Xam Vam lawm. Ces kuj tsis paub tias mus nyob rau qhov twg lawm, lub npe hu Yeej, Yeej xeem Yaj na. Yog tias leej twg ho uas tau paub Yeej xeem Yaj no nyob rau qhov twg no ces hu noog Yeej tias nws nyiam ruam ruam tsis paub hais lus no ces yog tias yog no ces kom Yeej rov qab los saib Yeej niam no, vim rau qhov tias Yeej niam kuj yog tias phob vog thiab tau ib tug mob zoo li no lawm es uas xyov cov kwv tij twb paub los tsis tau paub, qhov no kuv tsis paub thiab yom. Kom Yeej rov qab los saib Yeej niam, Yeej mas yeej txawj hais lus li peb no neeg nrog nplog nyob keej keej nplog tas zog no ne ib tsoom phooj ywg sawv daws ne, xoo xaim nyob rau peb sab xeev Khuam no xwb, mas kuv tsis paub tias nyob rau qhov twg thiab yom. Dawb, koj paub Yeej nyob twg a? Koj tus tub Yeej a? Yeej a? Koj tsis paub los? Tus hu Yeej no mas yeej ncaim ntev heev lawm yom, tau kaum tawm xyoo los no xyov nws puas cwb ces nws muaj ib tug me nyuam zoo li ntawd thiab no na. Vim rau qhov tias tus me nyuam ntawd mas nws yeej yog Yeej, uas yeej yog tus phauj no yug na. Thaum ub no nws yeej tseem nrog peb nyob no yom, xyoo 2010 thiab 8 10 ntawd na, nrog peb nyob ces thaum nqis los rau ntawm no ces tias nplog tom Phooj Xab Vam ntawd tsis muaj me nyuam no ces lawv tuaj coj mus tu lawm na yom. Ces no tsis paub hais tias tam sim no Yeej mus nyob rau qhov twg na, xyov kuv pom Yeej kuv puas tseem yuav paub Yeej thiab na yom. Ces nws muaj ib tug tub zoo li ntawd, yog kuv muab nws thaij tso rau saum huab saum cua no los nws kuj no pub kuv thaij ces kuv thiaj tau muab thaij tso rau saum huab saum cua no tias seb Yeej koj rau twg lawm na. Yog tias koj pom no los koj rov qab los saib koj niam dua yom, vim rau qhov tias koj niam yog thiaj tus yug koj na. Tsuas yog tias nws tsis txawj hais lus, tsis txawj khwv koj noj koj haus, tsis txawj khwv koj noj koj hnav ces koj thiaj li mus lawm xwb, koj thiaj li mus nrog luag nyob lawm xwb los nco qab ntsoov tias tus no nws yog koj niam yom. Es koj uas rov qab los saib koj niam no, yog koj pom tam sim no koj niam tab tom tau ib tug kab mob xws li phob phob vog tas zog na, ko taw o o o loj loj nkoos lam zoo li no tsis pom qab yuav ua li cas li, twb tsis tau noog seb uas koj tus nim no txiv ntxawm los yog koj tus hlob ntawd lawv puas tau kho nws li cas qhov no mas tsis paub, nws twb tsis hais lus kuv twb tsis nkag siab thiab ces kuv twb tsis paub li. Tab sis yog koj ua nws tus tub na, yog koj pom no ces koj rov qab los saib nws kom sai li tau na yom, nws phob vog heev li na yom. Ces kuv thaij rau peb saib los xaus li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua, ua tsaug ntau ntau qhov nej tseem saib kuv. Kuv thaij coj xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua saib saib nws ho yuav nim no zoo los tsis tau zoo tom ntej no kuv mam thaij peb saib dua no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Thiab tsis tas li ntawd kuv ho mam li mus hais rau nws tej tub tej nyab thiab seb uas nws tsis muaj tub lawm yom, tab sis nws muaj cov uas muam, nws muaj cov nus na, seb nws cov nus ho nim no tau kho nws li cas thiab seb puas tau coj nws coj mus saib li cas na. Yog kuv thaij rau peb saib los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.